Facebook siyasiy reklamanı ögrenecek tesisçi ve başı Mark Tsukerberg qullanıcılar içün beyanatını yazdı. Onda içtimaiy ağnıñ 2016 senesi Rusiyeniñ prezident saylavlarına qarışması boyunca Amerika uquq qoruyıcıları ile işbirlikte bulunğanınıñ sebebini añlattı. Saylav yarışı vaqtında 3000-den ziyade ilân basılğan edi, şu cümleden ırq meseleleri ve icret aqqında. Bu meseleler amerikalılarnı böldi. Facebooknıñ malümatına köre, bu kampaniyanıñ artında Kremlge yaqın olğan Rusiye internet taqiqatları agentligi tura edi. Keçken afta içtimaiy ağnıñ tarafından Amerika Qoşma Ştatlarınıñ mahsus prokuraturasına Rusiye soravları boyunca reklama satuvı aqqında malümat yollanıldı. Evel Facebookta siyasiy reklamanı tarqatqan yüzlerce sahte saifeniñ tapılması aqqında bildirgen ediler. Şimdi ise içtimaiy ağnıñ mütehassısları saylav ketişatına tesir etken mehanizmlerni ögrene. Bizim adetlerimizni nasıl etip qullanğanlarını añlamaq içün çetel agentleriniñ, şu cümleden Rusiye ve sabıq sovet cumhuriyetleri memleketlerinden gruppalarnıñ, em de bu kampaniyalarnı teşkil etkenlerniñ iştirağını ögrenemiz. Bunıñ ile dünya boyunca saylav komissiyaları ile ortaq munasebetlerimizni kenişletemiz. Biz şimdi de bir çoq memleketniñ saylav komissiyaları ile çalışamız, insanlarğa rey bermek içün qayd olunmağa ve ketişat aqqında çoqça bilmege yardım etmek içün. Şimdi ise muayyen saylavlar vaqtında tapılğan onlayn telükeler aqqında saylav komissiyalarını haberdar etmek içün mahsus kanalnı teşkil etecek olamız.